Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзиҭа, хәыду ззаабауа арадио азӡырҩцәа. Алитература аниарақәа радионаҭра азықәҳҵеит. Ари амз аӡакәшауа ҳлитература аниарақәа радионаҭра лкаара ԥшӡак амаҭа иадаагалуашт. Зны иаҳҳәап, ауат абаза аҩы, аусаҩ Цыҟәа-ԥа Сарби Дадрия ишьҭара иахыҵуаш асқәшышәк ахьызла ишадаагалуаш. Ауи акәԥҭа, абар ауи алкаара ԥшӡа амапә иахьҵәа инашәыдаагалуа арадионаҭрагьы. Цыҟәа-ԥа Сарби иашәа атекстқәа шьаҭата иазаҳчԥатә ауи арадионаҭра. Ауи акәԥҭа, шәҳәыцызла ауи арадионаҭра аӡакәшауа. Сгәы иаҭахат. Аҟала аҽԥшьарҭа аԥныла иааҭыҵуа музыка иаасит. Иаашьҭнахуа агәы саҩлымҳак иаарҭасуа, ауи ашәа сархәыцуа, сгәы иааҭашәахит ҟәыбыз такә абжьы. Шьардахмызт ҳәа сыскәшқәа инаӡаҭа иуахҽыхчаз, сықәлаҩцәа анысуаз, сцәасысуа сҷаԥшьон. Џьасы наӡанӡыкьа зуарадқәа аҿамсуаз, ҳқыҭла иҳазҿызҭхуаз ҟәабызк аҳәацәун. Изаҵәыҭагьы иԥшӡазиа ауи ауарадқәа иааз, ԥсызхаҭа зымҩа ззырҩуан, иаҳәуан амыз цәацқьа, икәашон аиаҵәаџьқәа, ԥсынчыраагьы ҳаҟҭа ақыҭла иааԥшуан. Иҳәацәун аҟәабыз хәыц, агәыԥшқара зҵасыз, ухәыцра хъараҭа, хъараҭа иагун, аԥҳәыспа ирҳәаиз, аџьгыҭ иахънымҳәыхыз, рӷыбза уарадҭа ирызҵәыуа иаҳәун. Изгӏатӏ уарад щарда, са сысквшква шахӏатта, шлара къараба йыжвбитӏ йшгӏасшакӏгаз. Йхъашвцӏа, йыжвдыр, марджьа, сынцӏра йауарадта, хӏкъвабыз ауарадква са сгвы йшгӏатахаз. Тапанта, са стапанта. Шӏыпӏа щарда станагатӏ, ԥшӡарта щарда збатӏ, спхызқәа угьрылымҵтӏ зджьарагьи, сгәы угьҭымҵтӏ зынгьи. Тапанта, са стапанта, сцрикъазма рхъакыт, тапанта, са стапанта, сынцӏра йагӏвзу скыт. Уарпгьи Къвбинагьи гӏаупшитӏ, уырхъаква джьарщитӏ, кытта йаъу уршӏакӏкӏитӏ, йсану, йсабу скыт. Тапанта, са стапанта, сцрикъазма рхъакыт, тапанта, са стапанта, бзи уызбитӏ, сцрикыт. Уыхӏвсса йрапшу ԥшӡа гьсымбастӏ, рашәа апш гьзымгӏастӏ, сыхъаз уаӷькгьи гьгӏанымшастӏ, уынасып йазхӏатӏ. Тапанта, са стапанта, сцрикъазма рхъакыт, тапанта, са стапанта, сынцӏра уа йучӏвыпӏ. Укӏварква бажвра артыгӏвгӏвитӏ, уытшгӏваха йыртшгӏвапӏ. Спсы угьсзалхуам сара скыт, сабазашта кыт. Тапанта, са стапанта, сцрикъазма рхъакыт, тапанта, са стапанта, бзи уызбитӏ, сцрикыт. Швгӏайгва. Хӏыбыхъв хъыквква йрыкву йшкӏвокӏвуа срыдз, ажвгӏван цӏгӏвада гӏвыга йгӏатпшитӏ. Хӏыщхъа дзыгӏвква ранкъвакъвра йпшдзадзу уарадпӏта, толкъвынгьи рпагьаджь агӏвыршитӏ. Архъа хътӏыра йаджьамсу абначва хӏва адгьыл лакта йчӏыхвта йакӏныпӏ. Агьагьара йакӏвыршу апша гвапа хӏвра пшдза фгӏвыла йащщитӏ агвы. Къаиды Хәсин ахӏахъвыжв асквшква ршахӏат Йынджьыгь псыхӏва шшӏыцхаз йапшитӏ. Акытхвитква райгвара гвыргъьахъвыла рынхара адахӏвра йаркӏкӏитӏ. Аҳалиалра ашҭа иашьарда баигәа, ҳисасцәа рымҩа ҭыбаауп, аҩза ус иаҟаҳарҭу ҳКавказ шҭа акәԥҭа, ҳаҩзацәа ҳнашәыҳәеит шәааигәа. Аҳба иажәа зныху аиҵба уаиҵбара, арысасра ус аԥхахушт, ҳцришҭа ианыхәхагу, ҳаҟҭа иҳалиалрап, ҳаишәа ҳалиалра хашәҵушт. Сықәлаҩ ихъазла. Инџьыгь аҽԥыла ҳара ҳацыҭа, иаагаз ҳсабиха угәы иааҭаршәах, ныбжьаҩажәала ҳара ҳаԥшыҭа, ҳазкуаз аурамцәа ааугәаларшәах, Ҟаидыхә ахәала, асин аԥныла, ҳаҽԥы ҵәахырҭа ааҭарҳәун, ҳамҳада хәыцҭа ҳаргьы хамкыхла, ауи аҳаура ахъаз ҳаԥсун. Агәара ҳықәҵәан ҳшьапқәа ҳарусуа, аҽқәа иаҳрыҩуаз ҳгәы гьырзымцузт, уаҭраҭ ибаҩуз бзибара рзыҳкуа, ҵарра аҭажәқәа егьрыгҳмырхузт. Ҳсабиха иаҩсыз илашара хҟаата, сымҩеисра иауап иалаԥсынҵра, уаргьы сгәы иацу саби шаҳаҭҭа, уазцәаӷра хышӡа угылап саԥха. Ԥхьынҵы ҩарҿазшәа иаагәжәажәеит асқәшқәа, ҟарабашлара улап уаргьы. Ҳназыхқәа шкәакәазт ҳсабиха амшқәа, ԥхыӡ гәаԥак аԥшҭа иҳыцп анҵрагьы. Инџьыгь аҽԥыла зымҩа ҳацыҭа, анбжьаҩцәа ҳнаҟаз шәырдырх, анбжьаҩажәала ҳара ҳаԥшыҭа ҳанабаргәыӷуз шәырдырх. Инџьыгь аӡыцқьа анкыкахш ҟуаҭҭа, ҳара анҵрала иаҳзалт, зынгьы ҳамхәушҭа, ҳа ҳамазуашҭа, ҟару нарӡала ҳабад. Бабыгә аӡыҟаԥшь, Ҟаидыхә ҳаара, ҳсабиха иахмашҭылгап, ужәы ҳандуха ҳара ҳынхара, адаҳәра ҳсалам ажәап. Иацаагаз асқәшқәа Инџьыгь аҽԥыла, ихаата иаҳгәалашәеит, бзиабара мчыла, ус ҵабыргыла, ҳцыри ԥсадгьыл ҳарҳаҵәалеит. Инџьыгь аҽԥыла ҳара ҳацыҭа, иацыҳшит ҳныбжьаҩ ажәа, бзиабара ҳбжьаҭа, зымҩа ҳаԥшыҭа, иҳарзуит насыԥ ашәа. Инџьыгь аӡыцқьа ан кыкахш ҟуаҭҭа, ҳара анҵрала иаҳзалт, зынгьы ҳамхәушҭа, ҳа ҳамазуашҭа, ҟару нарӡала ҳабад. Албырҳан. Хәыжьԥшала уанашьшьит шьымҭала Инџьыгь, иааҭаҵәеит акәарла икаркаруа Бабыгә, убаҭаа ҳаара, урамқәа рҭыбаара, анҵрала сгәы иҭазлушт сара салбырҳан. Абзазара амҩа жьара сагарықәын, сузааихны сагәжәажәа срикыт Албырҳан. Ссабиха агара, сбалиӷра арыԥхьаҩ, уа сыҽдырра аргәышхәаҩ, сара салбырҳан. Уа уԥшӡара, уа уԥшӡара, ҿырԥшыра гьазсауам, уа ухаара, уа ухаара, сгәы егьықәҵуам зынгьы, иузсымоу сбзиабара, сынҵра иабзиабарап, иаураз унҵра ԥшӡа, сара салбырҳан. Хәыжә ду ашәа. Инџьыгьӡыҩ ақәҿҿара ԥшӡара, ҭолҟәын цқьақәа, ашьыжь шахә аҩыга иааҵԥшуа, уааи, уаауҿаккит, еи, ҽыбланаҟәа, Аслан ҟәанча, иаауҿагәырӷьеит Хәыжә ду, ҳара ҳқыҭ барақьаҭ. Еи, ҽыбланаҟәа, Аслан ҟәанча, иаауҿагәырӷьеит Хәыжә ду, ҳара ҳқыҭ барақьаҭ, ҽаҩра бажәла агьагьара зымҩа ираԥху, ираигәа-гәаԥу ҳԥсадгьыл шьақәқәа, ҳабаза қыҭ. Еизаҳәссақәа ԥшӡаӡу, ԥелиуанԥа дызму, насыԥ шьардап Хәыжә ду, ҳара ҳқыҭ барақьаҭ. еизыҳәссақәа ԥшӡаӡу, ԥелуан-ԥа дызму, насыԥ шьарда ԥхәыжә ду, ҳара ҳқыҭқәа рақьаҭ, адаб ԥшӡала, бзазашьала шәаԥхьа ушауа, гәырӷьарала убла қыҭқәа сасра урызцеит, еизыҳәссақәа ԥшӡаӡу, ԥелуан-ԥа дызму, ҳуладухеит гәырӷьарала ҳқыҭқәа рақьаҭ, еи, хәыжә ду, ҳара ҳқыҭ хаҳаҭа иаабауа, ҳуладухеит, ҳулаԥшӡахеит, ҳқыҭ барақьаҭ. Уарадда исҳәеит. Аеҵәақәа ажәҩан ҵҩада иаалккаауа рызнанур, ҳазҳаурышьҭуан, ораида, аԥсабара ҳәа ԥсаҩа ҳалсуа, бықәкара сызҳауԥшьҭуан, ораида. Аҿаԥхара иаҿу суасаҳәыча уа, иаҳаҳарҭу иахеит шуарап, ораида. Аԥшагәаԥа азҵасуа суаҵа, исыҵакәашеит ԥшӡаҭа, ораида. Агьагьара фҩы рчеит аԥныҳәра ԥшӡала, суасаҳәыча аасԥшит, иаасҵәит, ораида, суапа сшьҭнахит, исыхуа бахқьала, бнарҭыхә шҭа снарбеит, ораида. Амыз цәыҭа ажәҩан ҵҩада иаалккаауа, ҳаззаакнылаз ҭацаҭгарап, ораида, игәаԥаӡанҭа ажәаҭа исабҳәқәаз, уарадда исҳәахит, ораида. Аҿаԥхара иаҿу суасаҳәыча уа, иаҳаҳарҭу иахеит шуарап, ораида, аԥшагәаԥа азҵасуа суаҵа, исыҵакәашеит ԥшӡаҭа, ораида. Бааҿас, сыԥшӡа, маҷӡак бааҿас. Изаҵә дунеи гауашәаиа иахьҵәа са сыхаз, изаҵә хәлаԥын гәауашәаиа иаахәлазгьы сыхаз, схъа егьҭыҵуам ба иаасабҳәаз, багьрыцҵуам сылақәа, маранурҭа барҭкааит бара. Иаашузҭын са сзызхәыцуа, бара заҵә бакәап, иаахәлузҭын са сзызхәыцуа, сбзиабара бакәап. Дҳаншамишьҭ сара дсаԥшҭа, збзиабара зцәыбаргәу, ба бансыцым, сдунеи баргәцәап. Издырит бгәырӷьаҵәауа сара бшсызааихаз, иаҵәиа бызԥхашьауа, сԥнареиша бызҳамиз, исԥшырҭап ҳәурамцәа ҷкәын, баацаԥшуа бызлацаз, бааҿас, сыԥшӡа, маҷӡак бааҿас. Изаҵә дунеи гауашәаиа иахьҵәа са сыхаз, изаҵә хәлаԥын гәауашәаиа иаахәлазгьы сыхаз, схъа егьҭыҵуам ба иаасабҳәаз, багьрыцҵуам сылақәа, маранурҭа барҭкааит бара. Ааԥын ашәа. Иаақәԥхеит сқьаҭа ашахәнурқәа, ҳәырхъа ҭыбаа, ицәырҟьацәырасит аҵла хықәқәа рԥны, иацаашьҭырхит арха ҵисқәа рашәа ԥшӡақәа, исызааргт ааԥын салиам. Ҟәбина ӡыҩгьы абахә цриқәа рҳахә арбзауа, иаанарыҩит игәжәажәоу аҭолҟәын, аԥсабара гәакәа мшыла. Иҩычап уахьҵәа, уааигәа ааԥын насыԥ, ашьыжь нурқәа асха хәмаруа, арха снаӡап, страктор ҿыцла ашҭа снаҭагылп, сгәы сырҵәауа агьагьара ашәақәа сҳәап, сынхарала ҽасырдырп, бара ԥҳәысба, ҳәыгәла ԥҳәысба, маҷк басызԥшы, сышҭа ҟыжқәа шреишаӡоу барԥшы. Са сыгәҭара аԥнымшыҭа иҟааит, иазҳәеит, иазԥшит ашәа иаасбырҳәуш. Шәара шәазӡырҩыт абаза усаҩ, аҩҩы Цыҟәа Пасарбеи иашәа текстқәа рышьаҭала иадаагалаз арадионаҭра. Шәыгәқәа иарҭаҳаршәахп уи Цыҟәа Пасарбеи даадыреишьҭара иахыҵуа «Асқәшышә» ахьӡла ишадаагалаз. Ҳрадионаҭра аҵыхәа инаҳарӡара аԥхала ауаҭықә ишәнынаҭаагеит Пасарбеи иашәа «Дунеи иауаҭа ҽҵәарахәыцк». Изаҵәыҭагь ухаиа уара, адунеи. Зегь уԥшӡа, иаԥшӡаӡа, уара. Сааиуа сымоу сбзиабара, гьазхәоума саҭеи, гьазхәоума саҭеи. Егьсызаауам уара усзырԥшра, уара усзырԥшра. Сааиуа сымоу сбзиабара, гьазхәоума саҭеи, гьазхәоума саҭеи. Егьсызаауам уара усзырԥшра, уара усзырԥшра. Ԥсабара сураҭқәа ҳәа ԥсаҩы сауҭ, ԥсауҭ. Замана шьҭацара уашьҭызхуа уара. Са сгәынҩыра егьсзалхуам унаҩа хаир, унаҩа хаир. Еи, џьанаҭ издыруа уа уакә сдунеи уара уа. Са сгәынҩыра егьсзалхуам унаҩа хаир, унаҩа хаир. Еи, џьанаҭ издыруа уа уакә сдунеи уара уа. Ианҟәаҟәеит аӡҩқәа рҭалҟәын аԥшшара ԥшӡаӡа. Агәашҭа иаԥымшәуа ҽыҩра аҭыҩит. Еи, сгара Кавказшҭа саԥшрықәын сара, саԥшрықәын сара. Еи, сдунеигьы аҟара иазҳәеит, аҟара иазҳәеит. Еи, сгара Кавказшҭа саԥшрықәын сара, саԥшрықәын сара. Еи, сдунеигьы аҟара иазҳәеит, аҟара иазҳәеит. Изаҵәыҭагь ухаиа уара адунеи, дунеи. Изаҵәыҭагь уԥшӡаиа, уԥшӡаӡаиа уара. Са иуасҳәеит сҭахыра, илашару сдунеи, илашару сдунеи. Еи, сыԥсадгьыл сыгәҭакәан ҵәара, сыгәҭакәан ҵәара. Са иуасҳәеит сҭахыра, илашару сдунеи, илашару сдунеи. Еи, сыԥсадгьыл сыгәҭакәан ҵәара, сыгәҭакәан ҵәара. Алитература аниарақәа радиоанаҭра аулалҳаргьы шәымш бзиахааит.